mamy dzisiaj? Ostatni odcinek z Into the Pit, więc dzisiaj będziemy już kończyć całą książkę. No i dzisiaj będzie niespodzianka na koniec odcinka, ponieważ mamy dwie historie do omówienia. W książce jest coś więcej niż te trzy główne historie, o których cały czas była mowa, więc poczekajcie chwilę na tą ostatnią historię. Dzisiaj zaczniemy od trzeciej historii, czyli Count the Ways, policzyć sposoby. Ta historia od samego początku bardzo wyraźnie nam mówi, o czym w ogóle jest. Mamy postać Millie i Millie jest uwięziona w animatronicznym misiu, który chce spełnić jej życzenie, żeby umrzeć. Ale ona już tego nie chce. Ona chce wyjść, uciec z tego miejsca, ale niedźwiedź jej nie pozwala. I cała historia będzie tak skakać. W pewnych momentach będziemy mieli fragmenty endgame'u, kiedy już Millie znajduje się w środku animatronika, a całą resztę historii będziemy dowiadywać się, kim jest Millie i w jaki sposób znalazła się w środku tego animatronika. Millie jest 14-letnią dziewczynką, która nie jest zadowolona ze swojego życia. Nienawidzi wszystkiego. Swojego imienia, swoich rodziców, swojego życia itd., itd. Jej ojciec znalazł nową pracę w Arabii Saudyjskiej na cały rok i ona musiała zdecydować, albo pojedzie z rodzicami do Arabii, albo zostanie ze swoim dziadkiem. Uważała, że w obu przypadkach będzie niezadowolona. To była beznadziejna sytuacja bez wyjścia, ale ostatecznie postanowiła, że zostanie z dziadkiem. Sam dziadek to taki miły, śmieszny, radosny człowiek. Jego osobowość zupełnie nie pasuje z Millie. Dziadek jest kolekcjonerem, zbiera różne randomowe śmieci, potem je sprzedaje, bawi się z nimi itd. Tymczasem Millie jest gotką, wegetarianką, ma też bardzo silną depresję. Czyta, pisze poematy o śmierci, ciągle powtarza, jak bardzo nieszczęśliwa jest życiem, jak bardzo chce umrzeć. Jest bardzo niemiła dla swojego dziadka, nie chce zaakceptować żadnej pomocy, no i myśli też, że szczęśliwi ludzie kłamią samych siebie. I ona jest wyjątkowo szczęśliwa z tego, że jest nieszczęśliwa, jakkolwiek to brzmi. No i historia przeskakuje pomiędzy jej życiem, jej historią, a pomiędzy segmentami ze Strasznym Misiem, w których to segmentach miś sugeruje Millie sposoby, w jakie ona może umrzeć. Nigdy nie zostaje to wyraźnie powiedziane, ale cała historia sugeruje nam tyle, że animatronikiem, o którym mowa, jest Funtime Freddy albo jakaś wariacja Funtime Freddy'ego. On jest taki śmieszny, żartobliwy, ale też jest bardzo edgy, bardzo niebezpieczny, jest mordercą, wygłupia się w temacie śmierci, no i za wszelką cenę chce spełnić życzenie Millie, która powiedziała, że chce umrzeć. Bardzo często mówi, że ta śmierć, którą on proponuje, będzie bezbolesna, ale tylko jeżeli zrobimy ją we właściwy sposób. W innym przypadku Millie będzie cierpiała bardzo długo przez godziny. Zawsze podaje nam szczegóły tego, jak te konkretne śmierci działają i zaczyna najpierw od tłumaczenia głodowania, dehydracji, więc jest to bardzo edukacyjna historia. W pewnym momencie życie Millie odrobinę się poprawia. Poznaje nowego chłopaka w szkole, który jej się podoba, nazywa się Dylan, a Millie widzi go jako taką pierwszą osobę w całym jej życiu, która ją rzeczywiście rozumie. Później dowiadujemy się też, że czyta Edgara Allana Poe, a jej dziadek zna tę historię, co ją zaskoczyło, i pozwala jej zobaczyć, spojrzeć na te poematy z zupełnie innej, bardziej pozytywnej perspektywy. Zaczyna czuć się bardziej komfortowo ze swoim życiem, ze swoją obecną sytuacją. Później spotyka Dylana w bibliotece i on daje jej bardzo fajną książkę do przeczytania. Czuje się też wystarczająco dobrze, żeby pójść ze swoim dziadkiem na targi świąteczne, nawet jeżeli uważa je za głupie, niepotrzebne. Ale jednak wszystko to się sypie w jednym momencie, ponieważ widzi Dylana z jakąś inną dziewczyną na tym targu. Wpuściła do swojego życia trochę szczęścia i to szczęście ją ugryzło. Ponownie straciła całą swoją chęć do życia. Okazuje się też, że wiele rzeczy źle zrozumiała. Dylan widział w niej po prostu dobrą przyjaciółkę. Nigdy jej nie zdradził, bo nigdy ze sobą nie chodzili. Nawet więcej, był rozczarowany jej zachowaniem. Tym, że powiedział, że jego dziewczyna jest blondynką, zwyczajną i mówi, że Millie, która identyfikuje się ze społecznością gotów, powinna być w szczególności świadoma, że nie powinno się oceniać ludzi po okładce. Ona niestety nie zrozumiała tego, nie przyjęła do wiadomości tego, co on jej powiedział, więc znowu stała się ponura, znowu zaczęła myśleć o śmierci. No i historia kończy się w Wigilię. Wigilia odbywa się w domu jej dziadka, więc masa członków rodziny przyjeżdża właśnie do nich. Ale sama Millie nie widzi w tym żadnej zabawy, nie chce przychodzić. Bardzo niechętnie schodzi na dół, żeby w ogóle spotkać się z gośćmi. Szybko wyszła z całej imprezy, ale ewentualnie dostała się do warsztatu swojego dziadka. W środku warsztatu zobaczyła misia, starego, zniszczonego,
Wydawało jej się, że kiedyś był biały i różowy, ale teraz jest po prostu szary. Nie chciała, żeby ktoś ją znalazł, więc schowała się w środku misia. Był wystarczająco duży na to, żeby 14-letnia dziewczynka mogła się schować w środku. Był stary i zniszczony, to był po prostu jakiś dziwny robot, więc nie spodziewała się, że stanie się w związku z tym coś złego. Ale niestety robot się budzi, robot ją więzi i zmusza ją, żeby wybrała, jak ma umrzeć. Ewentualnie Millie wybiera ścięcie głowy. Nie jest gotowa, żeby umrzeć, nie chce umrzeć, ale widzi jakąś możliwość ucieczki. Wydaje się, że jest w stanie przeżyć, ale tylko może, że musi być bardzo precyzyjna, żeby stąd uciec. Freddy skazuje ją na śmierć za krzywdy ludzkości, za bycie niemiłą, za ocenianie innych po okładce, za bycie niewdzięczną. Był tutaj przez jakiś czas, więc prawdopodobnie słyszał wszystko, co ona mówiła w tym domu. Daje to Millie jakiś powód do refleksji. W obliczu śmierci przeprasza za wszystko. Możliwe, że jest już na to za późno. I historia w tym miejscu się przerywa. Nie wiemy, czy Millie przeżyła, czy nie. Możemy zgadywać, że nie, ponieważ nawet jeżeli uciekła z robota, to robot jest wielki, silny, możliwe, że ją gonił. Historia kończy się małą końcową wstawką z jej dziadkiem. Dziadek zostawia ciastka i gorącą czekoladę dla niej na jakimś stoliku. Na ten moment Millie nie pojawia się, nie krzyczy. Wielki robot nie rozwala ściany i nikogo nie atakuje, więc impreza dzieje się spokojnie dalej, nie wiemy co się dzieje. Historia zostawia nam otwarte zakończenie, ale silnie sugeruje, że nie udało jej się, że zginęła. No i to jest ostatnia z 3 historii. W Into the Pit mieliśmy podróżującego w czasie Spring Bonniego w basenie z piłeczkami. Mieliśmy dealera organami, czyli jakąś dziwną wersję Circus Baby, która nazywa się Eleanor. I mamy też edgy, śmiesznego mordercę Funtime Freddy'ego. Lubię Can't the Way z tej perspektywy, że ma zupełnie inną strukturę, takie przeskakiwanie między 2 momentami w czasie. Jest też znowu dosyć realistyczne, rozmawia o prawdziwych problemach. Też nie znam się za bardzo na społeczności gotyckiej, ale wydaje mi się, że co najmniej po prostu nie rozprzestrzenia stereotypów. Jest wyraźnie pokazane, że Millie ma swoje samobójcze myśli z powodu jakiejś depresji. Pokazuje się też dobry kontrast pomiędzy nią a Dylanem, który też jest gotem, ale jest znacznie bardziej pozytywną postacią. Ale poza tymi 3 historiami jest jeszcze bonus. We wczesnej wersji książki ten bonus nazywał się teaserem. Nie wydaje się, że to jest teaser do fabuły gier. Nie jest to żaden obrazek, ale jest to bardzo krótka, bonusowa historia. Wydaje się, że to jest teaser do następnych książek. Podpowiedź do jakiegoś połączenia pomiędzy wszystkimi historiami. W poprzednim odcinku powiedziałem, że To Be Beautiful jest najważniejszą historią z tej książki i to dlatego, że Sarah jest wspomniana właśnie w tej teaserowej historii. Finalna historia mogłaby się nazywać Stitch Right, ponieważ właśnie mówi o postaci, która dokładnie tak się nazywa. Dosłownie to jest widmo szwów, widmo szwowe, coś takiego, ciężko powiedzieć. Ta historia mówi nam o detektywie Everettie Larsonie. Szef policji odwiedza go ze sprawą Stitch Wrighta. Nikt nie chce tej sprawy, Larson też jej nie chce, ale niestety nie ma żadnego wyboru. Uznaje tą dziwną postać za jakąś miejską legendę, ale ta miejska legenda podobno została potwierdzona poprzez tajemniczą śmierć Sary. Dowiadujemy się, że Eleanor nie zabrała miejsca Sary, po prostu uciekła. Event jest znany jako śmierć Sary. Była masa świadków, wszyscy wiedzą, że Sara zmieniła się w śmieci i zginęła. Uważałem, że jest to powiązane ze Stitch Wrightem z jakiegoś dziwnego powodu. Możemy się zastanawiać, czy Eleanor to nie jest Stitch Wright, albo jakiś minionek z tej postaci. Szef policji daje Larsonowi kopertę pełną tajemniczych śmierci, suchych ciał, oczu, które krwawią na czarno. Stitch Wright jest znany jako zakapturzony mężczyzna. Nie atakuje ludzi jakoś randomowo, ale jeżeli przeszkodzisz mu, to on odda ci. Nie ma ludzkiej twarzy. Zdjęcia z kamery pokazały, że miał jakąś dziwną maskę. Policja znalazła też, czym ta maska rzeczywiście jest, ale nie dostajemy żadnych szczegółów. Na tym kończy się ta historia. Prawdopodobnie zostanie to wyjaśnione, rozwinięte w następnej książce. Najpewniej każda książka z Fazbear Frights będzie miała swoją własną historię, swoje własne rozwinięcie Stitch Wrighta i ewentualnie dowiemy się, o co z nim rzeczywiście chodzi. No i póki co to byłoby na tyle. Omówiliśmy sobie całe Into the Pit, ale niedługo będziemy wracali do tej historii, ponieważ Fazbear's Fright to seria książek, które wychodzą co 2 miesiące. Więc Fetch, druga historia, wychodzi dzisiaj. Dzisiaj, kiedy ten odcinek pojawia się na YouTubie.
Obecnie chcę zrobić parę odcinków na temat fabuły gier. Nie chcę tak rzucać całego maratonu drugiej książki Fazbear's Fright od razu. Nie oczekujcie tych odcinków za szybko, ale będą niedługo. Na dzisiaj to wszystko, więc tym razem chcę waszych opinii na temat całej książki, nie tylko finalnych historii. Co sądzicie o Condaways, co sądzicie o historii teaserowej, ale co sądzicie o całokształcie tych strasznych historii, ponieważ jest dużo tutaj, na jaki temat moglibyśmy sobie porozmawiać. Także dziękuję i do zobaczenia w sekcji komentarzy.